Moni. Ndifuna ndikupaseni moni nonse mu tsiku la lero Sunday lapadera. Limene tili ndi program imene yakatiti Hymns of Hope Malawi edition. Nyimbo zotipasa ife chiyembekezo mu nthawi yosunguluma, mu nthawi ya mavuto. Mu programu yathu ya lero mutu wake tikunena kuti Who is Jesus to you? Kodi kwa inu Yesu ndi ndani? Monga Paulo akufotokoza pa Aroma chapter 1 verse 16 kunena kuti pakuti uthenga wa Yesu Khristu sumuchititsa manyazi chifukwa uli ndi mphamvu ya kupereka moyo. Paulo anayankhula izi mu nthawi imene anazungulidwa ndi Ahelene komanso Ayuda amene kuti wauze kuti ndimakhulupirira Yesu ngati mwana wa Mulungu zinali zinthu zoti is blasphemous, kapena kuti ukuyankhula za mwano chifukwa sungamuyerekeze munthu ndi Mulungu wakumwamba. Pamene kwa Ahelene kuyankhula zimenezi kunali kuti kusonyeza kupanda nzeru, there was no logic, kunalibe nzeru kuti ukanene kuti iwe umakhulupirira Yesu ni mwana wa Mulungu. Komana akuti Paulo iyeyo sadawerengere zimene anthu ena akunena, ananena kuti uthenga wabwino wa Yesu Khristu sundichititsa manyazi. Kuti mukudziwa tikukhala mu nthawi imene akhristu ambiri akuchita manyazi kunena za zina la Yesu Khristu. Chotero mu tsiku la lero tikufuna tikhale ndi nyimbo zosiyanasiyana zimene zitionesere ife, zimene zitithandize. Ndiye tikufuna pamene tikupanga programu imeneyi mulembe mu comment section kuti kodi inu Yesu kwa inuyo ndi ndani? Who is Jesus to you? Tatiya ntilowe mu programu imeneyi ndi nyimbo zimenezi, koma ndikufuna mwayitane anzanu, mwayitane ena abwere nawonso akhale pamene. Tapanga ni share pa Facebook yanu, tapanga ni share link kuti anthu ambiri programu imeneyi isawakhonye. Muli ndine Victor Kaula, mkonzi komanso muulusi wa programu imeneyi. Tatiye ntimvesere zimene ndaukonzerani mu tsiku la lero. Yesu ndi ndani kwa inu? Nyimbo yoyamba imene tikufuna timvere ndiyonena kuti ine ndine njira, yoyimbidwa ndi Wonderful Voices. I am the way. Ine ndine njira. Pali njira zosiyanasiyana, komano our Wonderful Voices Amalawi amene ali ku United Kingdom, amene amayimba nyimbo zoanthechenya, akutipasa nyimbo yakunena kuti ine ndine njira. Kwa iwowa Yesu Khristu ndiye njira. Ngati ife tikufuna tiondole kwa Yesu Khristu, tikuyenera tinsatire Yesu Khristu. Tamverani nyimbo imeneyi. Indeed.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amene akuti pasira nyimbo yathu yachiwiri akunena kuti ndili ndi bwenzi Yesu, the remnant family, uko kukaya kunzuzu akunena kuti ndili ndi bwenzi Yesu. Yesu Kristo ndiye bwenzi. Is Jesus your friend? Who is Jesus to you? Our remnant family akunena kuti ndili ndi bwenzi Yesu Kristo. Tamverani kuimba uko mwangani kumeneko pamene mukuganizira yeza Yesu Kristo ndi bwenzi lanu. Ntano yokombesesa yomveka kalelo, Yesu nasika mwamba kundifela ine, kundikulila moyo ndichipulumuso, nalonjeza zakhala nane nthawi zonse. Ndili ndi bwenzi Yesu, bwenzi lokonda Yesu, namondwe anga wombe ndima ungatsike, zakhala bendi Yesu. Ndili ndi bwenzi Yesu.
Yesu angalipo nditsogolela ndili bwenzi Yesu bwenzi lokonda Yesu namondwe anga wombe ndima ungatsike zakhala benji Yesu ndili bwenzi Yesu bwenzi lokonda Yesu namondwe anga wombe ndima ungatsike zakhala benji Yesu. Divalelo gogoda pantima wako sulola iye kodi kulamulilawe aza kupasa moyo satanso myeseso zakumudwa inde nthawi zonse ndili bwenzi Yesu bwenzi lokonda Yesu namondwe anga wombe ndima ungatsike zakhala benji Yesu ndili bwenzi Yesu bwenzi lokonda Yesu namondwe anga wombe ndima ungatsike zakhala benji Yesu. Nyimbo ya uchitatu imene akuti pasira ndi Abalaka SDA Church Police Choir akunena kuti imba amve mfumu. Amayi ndi abambo pamene tikuimba nyimbo sitikondweresa munthu ayi koma tikukondweresa Mulungu wakumwamba. Tamvera ni nyimbo yabwino yoyimbidwa mwanthetemya. Balaka Police SDA Church Choir. Amen.
mpaka amve mfumu. Oimba amwamba iya pansi pano apovelezane nyimbo ya chikondi. Lero timba mpaka amve mfumu. Nyimbo yosatana nayo akuti pasira ndi ana Masalima singers. Akuti no Yesu mwini wa zonse. Magalimoto muli nawo, banja lanu, ana amene muli nawo, ntchito imene muli nayo, anakupasani ndi Mulungu wakumwamba. Who is Jesus to you? Ndiye wopereka, he is a provider. Mudziwa kuti Yesu Kristu popanda iye palibe chimene ife tingakhale nacho ayi. Yesu kwa inuyo ndi wopereka, amene zonse ndi zake. Musachite manyazi ndi dzina la Yesu Kristu ayi. I'm not ashamed of the gospel. Kodi inu muchita naye manyazi? Talimbani mu comment section. Sindichita naye manyazi. Mveserani nyimbo hii, Yesu mwini zonse na Masalima singers. Zama waniza kale, Yesu ni mwini zonse. Zosaoneka msoneka zomwe, Yesu ni mwini zonse. Zomwe tilinazo takala nazo, Yesu ni mwini zonse. Tenderendere madalizo, Yesu ni mwini zonse. Zomwe tilinazo takala nazo, Yesu ni mwini zonse. Tendere madalizo, Yesu ni mwini zonse. Si mambu ai, Yesu ni mwini zonse. Sincereza ai, Yesu ni mwini zonse. Zomwe tilinazo takala nazo, Yesu ni mwini zonse. Tendere madalizo, Yesu ni mwini zonse.
Yesu ni mwini zonse. Tendere, tendere, oh. Madalizo Yesu ni mwini zonse. Solo wewe mulinalo Yesu ni mwini zonse. Musa iwale mausawa Yesu ni mwini zonse. Somewhere tilinazo takala nazo Yesu ni mwini zonse. Tendere madalizo Yesu ni mwini zonse. Zomwe nazo takala nazo Yesu ni mwini zonse. Tendere madalizo Yesu ni mwini zonse. Mbuye wa ambuye fumu ya mafumu ni mwini zonse. Zonse ninazo ndi moyo wanga Yesu ndi mwini zonse. Zomwe ninazo takala nazo Yesu ndi mwini zonse. Tendere madalizo Yesu ni mwini zonse. Zomwe nazo takala nazo Yesu ni mwini zonse. Tendere madalizo Yesu ni mwini zonse. Yesu ni mwini zonse. Yesu ni mwini zonse. Yesu ni mwini zonse. Nyimbo yosatana nayo akuti no azabwera akutiimbira ndi a wonderful bells. Yesu anatilonjeza kuti azabwera. Ife timachedwa ma Adventist. Ife timakhulupirira kunena kuti Yesu azabweranso. Anthu ena lero akukayika. Pamene mukunena kuti Yesu akubwera amatiseka. Kodi munayambira kunena muja motani? Koma ife ngati a Khristu, we should not be ashamed of preaching the gospel. Kucheda kwa Yesu Khristu akungotipasa ife mwayi kuti tilape. Koma Yesu azabwera. Sanchedwa safulumira, amabwera pa nthawi yake. Wonderful bells azabwera. Azabwera tikulina gati malato nitamuona. Azasinta zitu zonse takalatiku Tamona buye wangayo akuniuza mwana wangu
munzina ukapumule lokometeta tabwera tikulina atatichota tikoloipa Yesu wangayo hakundivuza mwana wanga wapuhulunguka Nowa munzina ukapumule lokometeta nyimbo yosatana nayo ndi Maunjiri family akunena kuti Thanthwe long'ambikalo, the rock of ages. Kwa iwo akuti Yesu ndiye Thanthwe long'ambikalo, the rock of ages. Kumene ifeyo tingathe kubisala mu dziko ili la mavuto, sitingathawirenso kwinayi koposa kwa Yesu Khristu. Inu ndine tithawire kwa Yesu Khristu, chifukwa kumeneko kumene kuli chipulumutso. Veserani nyimbo Maunjiri family, ana abusa amene amayimbira limodzi nyimbo za nthetemya, umodzi wawo umaonesera pamene akuimba nyimbo imene akuti Thanthwe long'ambika. Thanthwe long'ambika tibisale momwemo maziwo zotuluka ntitimo zinditsuke ntimomo zindililikitatu zinditsuke ntimomo zindililikitatu Chitosala zonsezi zizikomeretatu Dikaliransoisi zonsezi zikwalasi Oma Yesu yekayo zonsezi zikwalasi Oma Yesu yekayo Manja chabedi Tandambi ngorabirari Malise chebekere Dirime kawesundere Ditawire tinjewo Mundituke ntimamo Ditawire tinjewo Mundituke ntimamo. Kuchoka pamenepo ndikupasirani nyimbo ya Alex Mandala akunena kuti mwini wa zonse. Iyeyo ndiye mwini wa zonse. Yesu ndiye mwini zonse ngati mulengi. Palibe chimene pa dziko lapansi tingachitwe kuti ndi zathu. Anthu ambiri lero tikamaliza masukulu kaya tikamanga nyumba timati ichi changa, ichi ndapanga chifukwa cha mphamvu yanga. Dziwani kuti zonsezi ngakhale muli ndi magalimoto, ngakhale muli ndi zinthu zosiyanasiyana. Taonani mu video imene akuonesera anthu ali ndi chuma chosiyanasiyana, nkumaona ngati ndi zawo, koma zonsezo si zawo ayi, ndi zake za Yehova. Alex Mandala, mwini wa zonse ndi Yesu Khristu.
usatikuze ndinzeruzo usatitame ndikukongola kwako ulibe kantu zonse zake usatitame ndirusolo usatitame ndiudindo kunchito usatitame ndikuchenjera kwako ulibe kantu zonse zake makamu chifukwa awa mnawadalira mpaka mawa pata chuma kuzitemi kuti wakutisizawo soka komanso ovutika adalitsike nazo ine mnandipata patso yotumikiranu ndipo ndidzayichita mpaka moyo wanga uze ine ndilibe kantu zonse zanu ine ndilibe kantu zonse zanu ndisatitame usatikuze ndinzeruzo usatitame ndikukongola kwako ulibe kantu zonse zake usatitame ndirusolo usatitame ndiudindo kunchito usatitame ndikuchenjera kwako. Nyimbo yosatana nayo ndi Third Harmony. Atsikanawa amene ali kundirande akwina akuimba kunena kuti chidoti inu ndine ndiolengedwa, chidoti we are just dust. Mulungu ndiye wotilengayo. Sitinayenera ifeyo kunena kuti no tipezeka kunena kuti tizimva ngati kuti ndife amene tingamuuze Mulungu chochita. Monga cholengedwa tinayenera kumvera kwa Yehova. Asikana amene wakutiuza pasa nyimbo akunena kuti chidoti, nyimbo imene mufuna muimvesere ndiye mudziwe kuti ndinu olengedwa wake wa Yehova. Mama iwake kukala somuntu zindikila
Timvesere nyimbo yosatana nayo David Chiwaya, the man on the mission, akuti Yehova ndiye mbusa. Yehova mbusa wanga. Ifeyo pamene tili pa dziko lapansi, Yehova ndiye mbusa. Who is Jesus to you? He is my shepherd. Iyeyu ndi amene amatitsogolera ku msipu wabwino. Iyeyu ndi amene amatidusisa mu njira zovuta. Mumusankhe Yesu Kristu kukhala mbusa wanu. Who is Jesus to you? Ngati inuyo mukuti Yesu ndi mbusa wanu, talimbani mu comment section kuti Yehova ndiye mbusa wanga. Mveserani nyimbo ya ntheteme yoimbidwa ndi David Chiwaya, Yehova mbusa wanga.
masiku onse. Nyimbo yosatana nayo akutipasira ndi Mai Florence Maseya, amene akuimba nyimbo imene akuti lonjezano. Mai Florence Ntata Maseya amene ndi music evangelist, amene ministry yawo ikudalisa anthu ambiri pa dziko lapansi, komana akutipasira nyimbo kuti lonjezano. Anthu ambiri lero tikamakamba za malonjezano aka Yehova amakayikira, amati ayi amwina kapena anasintha, koma ndikufuna ndikusimikizireni kupyolera mu nyimbo yako imene kuti isimikiza kunena kuti Yesu ndi wa malonjezano. Analonjeza ndipo sazasinthayi. Angati anatilonjeza kuti azakhala nafe, sazatisiya, khulupirirani kuti sazatisiyayi. Tamveserani nyimbo iyi imene akutipasira Mai Florence Ntata Maseya. Sindina nene kuti ndidzakubatsa chuma, moyo wako udzayenda mu moto wa zunzo, koma ndinatisuza yenda tuweka iwe. Tindakuza kwanu sibaziko, sindina nene kuti sudzakhala ndimata, kuvutika weka weka ndi kusunguluma, koma ndinati dzakhala nawe iwe. Dzakuthandiza kumenya nkhondoyo, lonjezano langani napanga ndiwe, chisomo chokwanira mu nthawi ya zunzo, chikondi ndichodzaza ungachidalire. Lonjezano ndinapanga nawe. Sindina nene kuti abwenzi sadzakutawa, ufusi aweka weka pena kukunyoza, ndinatinga tine udzatonzedwa iwe. Moyo wanga si moyo wa dziko, sindina nene kuti sudzaona tuimba, kapena kuti sudzalira okondedwa, koma ndinati dzalira nawe iwe. Ndidzakukuta misozi yakoyo, lonjezano ndiloti ndikakonza malo, posachedwa tidzaonana maso ndi maso. Udzaimba nyimbo endiyangelongo, lonjezano ndinapanga nawe.
osatana nayo Arnold Clembe akunena kuti munalenga, mulungu ndiye wolenga zakumwamba ndi za dziko lapansi. Ngati kuli organization kumene tingaphunzire ndiko mulungu wakumwamba. Everything was systematic. Sanalenge mbalame palibe poti ikatere. Chilichonse chinabwera chronologically mu ndondomeko yake. Mulungu wakumwamba ndiye mulengi wa zonse. Ngati tikufuna kuphunzira organization, tiphunzire kwa Yehova. Komanso ndimaonera kuti mulungu siwachisokonekero. Chilichonse chimachitika mu ndondomeko yake. Ifeyo anatilenga mulungu wakumwamba. Kodi inu mumakondwera kunena kuti sinu AI, sinu as a result of something generated in the lab. Inuyo ndi mulungu wakumwamba anakupanga design. We were wonderfully created, wonderfully made from God's hands. Tinapangidwa kuchokera m'manja mwake wa Yehova. Vesera nyimbo hii Arnold Clembe. Nalenga mapiri, nalenga mizinje, nalenga somnyanja, nalenga mbalame zabwino, nyama za kutengo, nalenga zomera, nalenga maluwa, nalenga zonsezi zabwino, nalenga zonsezi ni mau, nalenga zonsezi ni mau. Goma inetate, nachita chofasa. Goma inetate, nachita choma. Goma inetate, chifani sochana. Goma inetate, nachita choma. Mora wisa, yeah, sikomo. Nalenga nyenyezi, nalenga somezi, soala musiku, susezo kongola, sabwino. Nalenga sozua, nino yo Yehova, zonsa munaika, itumoda wisa, sabwino. Zonsa munaika, ndimau. Zonsa munaika, ndimau. Yeah. Goma inetate, nachita chofasa. Goma inetate, nachita chomba. Goma inetate, chifani sochanu. Goma inetate, nachita chomba. Mora wisa, yeah, sikomo. Goma inetate, goma inetate, goma inetate, mora wisa, unalenga ine. Pamene tikufika kumapeto, nyimbo yomaliza imene tikufuna tikhale nayo akuti pasa ndi Sister C amene anatisiya, munthu amene anali wodalisika ndi kuyimba, anazipereka koma mulungu analola kuti agone. Koma nyimbo zake sikulalikirabe. Tamveserani nyimbo yakuti timuyamike Yehova imene anayimba ndi Chikondi Ladies. Chikondi Ladies ndi Sister C akuti pasa nyimbo tino timuyamike Yehova. Kodi inu leroli mumuyamika Yehova ndi chani?
Talimbani mu comment section. Mukumuyamika Yehova ndi chani? Ine ndikumuyamika ndi moyo osatha. Ine ndikumuyamika ndi thanzi. Ine ndikumuyamika ndi chisomo chimene wandipasa. Kundipasa zinthu zimene sindayembekezera kuti ndingathe kukhala nazo. Inunso muli nacho chifukwa chomuyamikira Yehova. Tamveserani nyimbo iyi pamene tikufika kumapeto. Komanso ndikufuna ndikuthokozeni nonse amene mwamvesera program imene. Chonde jambulani ka video. Mutumize pa namba iyi. +1 269 815 2258 kapena victorkaula@gmail.com. Mukatumiza video fotokozani nyimbo imene imakudalisani, imakulimbikisani bwanji. Kautenga kakang'ono umene mmaprogram amenewo tizakhala tikuisewera mavideo amenewo kuti anthu enanso aone kuti nyimbo iyi imakulimbikisani nawonso alimbikisidwe. Ndimakukondani, ndikufuna sabata ya mawa muzakhale pomwepo. Komanso gawanani uthengawo ndi anthu osiyanasiyana. Ndithokoze onse oyimba amene akutenga nawo mbali mu program imene ya Hymns of Hope Malawi edition. Ambuye akudaliseni tili pano kuti tithandizane kulalikira za uthenga wabwino. Yesu akubwera posachedwa. Mverani nyimbo iyi Sister C komanso Chikondi Ladies akuti timuyamikire Yehova. Tizaonanenso siku lina. Munali ndine Victor Kaula, mkonzi ndi muulusi wa program imene ya Hymns of Hope. Bye. Simeoni, Miami.